Velkomin aftur í Ísland í dag. Hér hjá mér Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Vertu velkominn, Sigmundur. Takk. Bjarni var hérna rétt áðan og útskýrði það sem hann taldi vera eðlismun á máli þínu, vintursmálinu svo kallaða, og hans málum. Ertu sammála því? Af hverju, eða af hverju þurftu þú að segja þér út af þessum blessuðu Panamaskjölum en hann situr áfram? Já, svona pólitískt séð skil ég auðvitað vel að fjármálaráðherrann vilji gera mun á þessum hlutum. Sérstaklega auðvitað núna í ljósi þess að ég hef ákveðið að stíga til hliðar til þess að þessi mikla umræða og bara sú almenna tortryggni sem að það skapar að vera tengdur við á einhvern hátt félag sem að hefur verið sett upp með þessum hætti. En nú þegar ég stígi til hliðar af þeim sökum, þá skilur maður að sjálfsögðu að svona á pólitískum forsendum fjármálaráðherrann vilji búa til einhvern mun þar til þess að geta þá svara spurningunni hvers vegna heldur hann áfram. En maður hefur auðvitað séð það að umræðan þessi mál virðist snúast fyrst og fremst þetta prinsipp og það hefur jafnvel verið erfitt að ræða það sem að mínum að eru grundvallar staðreyndirnar. Og þá ég við hluti eins og að það sem að hefur þrátt fyrir allt komið í ljós fyrst og fremst að konan mín greiddi alltaf allt sitt til íslensks samfélags. Tók ákvörðunina strax í upphafi að nýta engin tækifæri til annars en að greiða til samfélagsins á Íslandi. Það hefur líka komið í ljós að ég hef í pólitískri baráttu minni verið að í rauninni ganga á hagsmuni hennar. Hún var kröfuhafi eins og allir voru kröfuhafar sem áttu einhvað inni hjá bönkunum, innistæður eða aðra eignir. Hér var ákveðið að breyta forgangsröðunni þannig að allar innistæður voru varðar. Enginn gerði grein fyrir sínum hagsmunum þar. Ég í rauninni gerði það megin baráttumál mínu að það þyrfti að ganga ennþá lengra, ná ennþá meiru af skuldabréfinundum, hvort sem það voru vogunarsjóðir eða þeir sem þegar höfðu tapað á bönkunum. En þú ert að segja að það sé í raun og veru ekki munur hans undsemi mál? Já, ef að menn eru fyrst og fremst að líta á þetta sem prinsipmál að þeir sem að hafi verið á einhvern hátt viðreinir svona félög eða ættingja sem að eru það, að þeir eigi svona að gefa pólitíkinni friða meðan að þessi mál eru að lægja. Nei, þá er ekki munur. Ef að við erum að spá í aðra þætti, já þá finnst mér, þá skal ég bara vera hreinskil með það. Ég er rauninni stoltur af því að það hafi komið í ljós að á meðan að stjórnmálamenn hafa gert margar ráðstafanir á undanförnum árum til að bregðast í hruninu sem að margar og vonandi flestar voru til þess að ætla að vera í almannahagsmunni. Þá voru þeir leið í mörgum tilvikum að verja eiginhagsmunum leið. Í því sem að ég setti á dagskrá í pólitíkinni og barðist fyrir og það var oft rosalega erfitt. Og meðal annars, ég skal alveg kynna það, meðal annars gagnvart samstarfsflokknum. Að með því var ég leið að halda áfram að fórna hagsmunum konna minnur. Förum aðeins í gegnum atburðarás undanfarna daga sem hefur verið vægasagt ótrúleg. Já. Og byrjum á sunnudaginn þegar Kastljóssátturinn fyrir loftið. Það hafa borist fréttir af því í dag að strax þá kvöldið hafi hugmyndir verið viðraðar að þú myndir stíga til hliðar en það hefur verið metið svo að einhverjum, ég veit ekki þér að þínum ráðgjöfum að það væri óþarfi. Hvernig var andrúmsloftið í þínum herbúðum á sunnudagskvöldið eftir þessi þáttur fór í loftið? Já, það var nú engin fundur í neinum herbúðum. Ég hef séð ýmsar fréttir þessi mál á undanförnum dögum og ekki hvað síst í dag. Það var einhver frétt í Viðskiptablaðinu. Ég er einmitt að vísa til ferðarfréttar. Það sem voru miklar getgátur og... Var ekki viðrað við það á sunnudeginum að þú myndir stíga til hliðar? Nei, það er ekki rétt. Nei. Það er hreinlega ekki rétt. Og við reyndar ýmislegt annað í þessari grein sem er alrangt líka. Og svolítið sérkennlegt með hvaða hætti hún er skrifuð vegna þess að það eru menn að segja að þeir séu með óstaðfestar heimildir fyrir hinn og þessu. Þannig að maður veltir fyrir sig hvort að tilgangurinn sé sá að hefja svona einhvað túlkunarstríð. Ég hef vilja forðast að lenda í einhverju túlkunarstríði vegna þess að ástæðan fyrir því að ég stíg til hliðar núna er að ég er að reyna að búa til vinnufrið fyrir þessa ríkisstjórn. Tölum frá fundinum með Bjarna Benediktsson að morgni þriðjudags. Bjarni hefur sagt frá því að hann teldi að breytinga væri þörf en þú værir honum ekki sammála, að það væri tveir
kostir í stöðinni, annaðhvort að sjálfstæðarflokkur myndi styðja áframhaldi ríkisstjórn undir þínu forsæti eða þingrof. Það rétt lýsing á fundinum með Bjarna? Já, ég var þeirra skoðunar eins og ég hafði rætt við hann áður og rætt við aðra, rætt við þingflokkinn og aðra sjálfstæðismenn, að það væru bara tveir kostir í stöðunni og það væri í rauninni eitthvað sem að segði sig sjálft og allir sem hefðu einhverja reynslu af stjórnmálum ættu að geta viðurkennt. Annaðhvort sammælast stjórnarflokkar og þingmenn þeirra að þeir muni verja ríkisstjórn vantrausti eða stjórnin er fallin. Ef að menn geta ekki sagt það skýrt að þeir ætla að verja ríkisstjórn vantrausti, þá er hið eina heiðarlega í stöðunni af forsætisráðherra að rjúfa þing og boða til kosninga. Og á þessum grundvelli ferðu náttúrulega á bessastaði, væntanlega með þá þau svör frá Bjarna, hann geti ekki lýst stuðningi við ríkisstjórnina og þannig rúlar þú upp á bessastaði og getur lýst þeim fundi. Ég held að sá fundur, það verður örugglega skrifað hann af sakfræðingum og stjórnmálafræðingum í ára tugi. Hvernig var þín upplifun af þessum fundi með Ólafi þegar þú fer beint frá Bjarna? Ég mun síðar greina frá ýmsu sem að viðkemur þessum fundi og aðdraganda hans. Frábær tímapunktur að gera það núna fyrir þetta. Já. En ég ætla að byrja hins vegar á því að þú gafst þér það að niðurstaðan á fundinum við Bjarna hefði verið svo að sjálfstæðisflokkurinn styrdi ekki stjórnarsamstarfið. Það var alls ekki niðurstaðan á fundinum. Það ég dreg þá niðurstöðu af svörum Bjarna sjálfs eiginlega miklu frekar. Nei, eins og sjá mátti af þessari tilkynningu sem ég sendi út, þá fannst mér þessi fundur ganga mjög vel. Við vorum sammálum mikilvægi þess að stjórnin hefði tækifæri til þess að vinna áfram að þessum stórum málum sínum. En svo benti ég á hið augljósa, eins og ég hafði bent Bjarn á og mörgum örum. Ég benti á hið augljósa í færslunni að ef að niðurstaða sjálfstæðismanna, af því að tilstóða að halda þingflokksfundi á sjálfstæðisflokknum síðar þann dag, ef að niðurstaða sjálfstæðismanna yrði sú að þeir væri ekki vissir hvort að þeir vildu halda stjórnarsamstarfinu áfram, þá segði það sig sjálft að þegar fyrirliggur í þinginu tillaga vantraust og þingrof og annar stjórnarflokkurinn tekur undir þá tillögu, nú þá er stjórnin fallin og ekkit annað fyrir forsætisráðherra að gera en að leggja fram slíka þingrofstillögu. Og þú væntanlega fært forsætanum þessi skilaboð og hvernig brást hann og mér þótti þetta mikilvægt að þetta lagi skýrt fyrir sem er eins og ég segi hlutur sem að ætti eiginlega að segja sig sjálfur en mér fannst mikilvægt að þetta lagi skýrt fyrir þegar að sjálfstæðismenn ræddu það hvort að þeir vildu halda stjórnarsamstarfinu áfram og mér fannst líka mikilvægt að forsetinn væri meðvitað það að þetta væri afstaða mín, það væru þessir tveir kostir í stöðunni. Forsetinn vill meina þá væntanlega vegna þess að þessi þingflokksfundur sem var þá framundan, að það væntanlega það sem hefði átt að ráða úrslitum framhaldið og Bjarni hefur þá sagt þér það að hann gæti ekki lofað þér stuðningi þingflokksins við óbreytt ástand. Er það rétt skil hjá mér? Já, hann sagði... Og grundvelli þeirra forseta ferði svo á bessastaði og greinir forseta frá stöðinni og frá þeim skilningi þínum að ef það verið niðurstaða þingflokksfundar að styðja ekki við ríkisstjórnina, þá þurfa að rjúfa þing. Er það rétt skilja á mig líka? Nokkurn veginn. Ég þarf bara aðeins að bakka til þess að leiðrétta eitt hlut. Fjármálaráðherrann gerði mér einfaldlega grein fyrir því að það væri óljóst hver staðan væri í þingflokknum. Hann var rétt stíginn niður úr flugvél frá Bandaríkjunum og kom held ég bara beint til mín eftir sem ég best veit af flugvélinum. Þannig að hann var ekki með þá hreinu hver staðan væri, virtist vera. Og þess vegna fannst mér svo mikilvægt að það væri skýrst og enn og aftur, hlutur sem að eiginlega segja sig sjálfur í pólitík, en mér fannst engu að síður mikilvægt að það hefði komið skýrt fram hjá mér að ég hefði vilja til að halda stjórnarsamstarfinu áfram, ég teldi það mikilvægt. En að ef að samstarfsflokkurinn vildi það ekki, að þá teldi ég eðlilegt að og rauninni bara sjálf gefið að boða til kosninga. Fórstu einn upp á bessastaði að voru fleiri með í för, embættismenn, ráðuneytisstjórar? Ráðuneytisstjórinn kom með og annar embættismaður líka. Forsetinn hefur vísað í það sem einhvers konar sönnunum að þú hafi verið með þarna formlega beiðni þingrof. Ég hitti forsetann
án slíkrar beiðni. En var hún frammi í eldhúsinu í töskunni eins og forsetinn hefur sagt? Í töskunum frægu. Í töskunum voru ýmis gögn meðal annars mismunandi útgáfur af því eftir því hvernig aðstæður þróuðust tillögu um þingrof. En slík tillaga hefði aldrei verið lögð fram, ég hefði aldrei lagt slíka tillögu fram ef að í ljós hefði komið að það væri vilji til þess að halda stjórnarsamstarfinu áfram. Og augljóst á orðum forsetans eftir fund ykkar og hún var hreinlega, já ég var að segja misbúið, hún var, maður séð ýmislegt frá Ólafi Ragnari en mann brá eiginlega hvernig hann tók til orða, hvað fannst þér um það hvernig hann lýst þessu fundi og viðbrögð hans? Hvað getur þú sagt okkur um ykkar fund? Já, eins og ég nefndi við því áðan, þá mun ég gera betur grein fyrir þessum fundi og einhverju aðdraganda hans, en ég get þá sagt þér já. Að jú, eins og sjá mátti þá var forsetinn ekki hress. Hann var ekki sammála því mati að þessir tveir kostir væru í stöðinni og virtist áhuga samur um einhverja aðra kosti. Var hann móðgæður að þú skildir mæta þarna með þessi skjöl meðferð til pappíra, þessi tvennskona skjöl sem áttu væntanlega að taka mið af tveimur ólíkum atburðarásum? Virtist hann vera móðgæður eða ósáttur við að þú kæmir með þessi skjöl tilbúin? En ég veit ekki hversu hann ætti að vera það. Ég held að forseti... Hann gaf það í hreinlega í skín að hann væri það. Ég held að forseti hljóti að vilja vera upplýstur og að forsætis ráð þegar hann geri honum grein fyrir þegar svona staðir upp í mati sínu á hverjum tíma og ég held að það væri mjög undarlegt að telja það neikvætt að hafa sem mestar upplýsingar, menn hljóta vilja að hafa upplýsingar til þess að geta metið stöðuna en svo kann að vera að forsætin hafi haft sinn eigin áhuga og einhverju öðru, en ég ætla ekki að fjalla nánar það sinni. Eftir að þú kemur að þessum fundi og Ólafur Ragnar heldur sem blaðamannafund, þá eru margir á því að staða þín sé orðin ansi veik. Margir sjálfstæðismenn upplifa eins og þeir hafi verið stungnir í bakið, margir þínum þingflokki upplifa líka og voru ósáttir við að hafa ekki verið látnir vita. Þegar þú ert á leiðinni frá Bessastöðum, hvernig mastu stöðina þá? Ég var mjög, eins og ég held að hafi kannski sýnt sig, ég var mjög sáttur eftir þennan fund vegna þess að, og ég var sáttur strax morguninn vegna þess að þá var ég búin að segja það sem að mér fannst ég þurfa að segja. Ég var búin að sitja á mér í marga daga þar sem að menn voru svona virtust vera hver sig, ekki í mínum flokki en maður sá svona ýmsa tilburi til þess að menn var að meta hvernig hlutnir myndu þróast og jafnvel hvaða niðurstaða kynna verða þeim í hag. Áttu mögulega að fórna þér, meinaru? Fórna mér, fórna formann í Sjálfstæðisflokksins. Hverju voru að ræða það? Ég held þess ekki rétt að ég greinu frá því. En ég sá... Áhrifa menn í flokknum? Það er ekki hægt að kalla það annað, en... Ef þú ert að vísa til þess að eða ert að spyrja hvort að það hafi verið einhverjir fyrirverandi áhrifamenn eða fyrirverandi formenn, þá er það ekki það sem er að tala. Það var allavega ljóst að í flokknum voru menn að velta ýmsu fyrir sér hvernig mætti nýta þessar aðstæður og hvaða leikir væru bestir. Svona á ólíkum forsendum. Hver að meta það svona fyrir sig. Og í leikja fræðinni, já. Þá var þín staða orðin mjög erfið þegar þú kemur að Bessastöðum. Ef við tölum bara tablið, þá ert þú bara nánast búin að missa drottninguna. Er það ekki bara blákalt mat og staðrendum að þá voru þín staða orðin mjög þröng, pólitísk? Mín staða ríkistjórnarinnar, og það fóruðu þetta saman þarna á þessum dögum, er augljóslega orðin mjög þröng þegar að menn eru farnir að velta því fyrir sér hver í sínu hotni, hvernig hægt sé að nota það umrót sem uppbyr í stjórnmálunum til þess að styrkja sína stöðu frekar en að verja ríkisstjórnina. En aðrir vilja segja að þú hafi verið að leika þarna einleik og það birtist svo sannarlega þannig eftir að forseti steig fram, þá birtist það okkur áhorfendum að þarna væri Sigmundur Davíð að leika einhvers konar einleik og hann hefði ekki nóg með það leikið einleik heldur hann hefði leikið af sér.
Alls ekki. Það getur ekki talist einleikur fyrir forsætisráðherra að lýsa hinu augljósa að ríkisstjórn sé fallin ef að þingmennirnir sem að standa að henni sé ekki heilir á bakvið hana. Þess vegna leið mér vel eftir að vera búin að útskýra þetta fyrir forsætanum, eftir að vera búin að tilkynna þetta opinberlega, að það væri alveg skýrt að ég væri til í hvað sem ég væri til í kosningar, en ég vildi halda áfram, en til þess að það væri hægt, þá þyrftu menn að koma fram og segja já að sjálfsögðu styðju við ríkisstjórnina og hægt að velta fyrir sig hvernig verið hægt að nota aðstæðna sér vil. Hvernig var hljóðið í þingflokknum þegar þú kemur síðan inn í þinghúsið? Þarna hreinlega allt að verða allt á suðupunkti í þinginu og margir þingmenn framsóknarflokksins að þér virtist mjög ósáttir. Hvernig var, hafðir þú fullan stuðning til að vera áfram forsætisráðherra á þeim tímapunkti eða skynjaðir að það væri líklega betra að stíga til hliðar? Ég hafði auðvitað velt þeim möguleika fyrir mér, ég hafði velt ýmsum möguleikum fyrir mér það hvernig mætti bjarga þessu stjórnarsamstarfi þannig að hlutinni gætu haldið áfram og gætu klárað þessi stóru mál. En það á þingflokksfundinum sjálfum sem þú áttar þig á að spila sér tapað og þú þurfir að víkja? Er það á þingflokksfundinum? Áður en að ég kom inn á eða þegar ég gekk inn á þinglásundin þá áður en að ég fór að ræða málin við þinglokkin þá vikum við okkur afsíðis, ég og varaformaður flokksins og við fórum yfir þessi mál og mátum stöðuna í sameiningu, gengum síðan saman afturinn ég heyrði það á þingmönnunum að þeir væru reiðubúnir ef að það mætti ná sjálfstæðismönnunum með þá var þeir sannarlega reiðubúnir til þess að halda stjórnarsamstarfinu gangandi og þá í framhald af því lagði ég til að við prófuðum þetta. Lagði engin þingmaður framsóknarflokksins það hreinlega eða vakti máls á því inn á þessu þingflokksfundi að þú myndi stíga til hliðar? Nei, ekki áður en að við Sigurður Ingi ræddu málin en það eins og er ekkert launungum mál að einn þingmaður hefur verið gagnrýninn í þessu máli mjög og hefur svo sem áður verið gagnrýninn á mig. Bara svo ég klári þetta að ég legg til að við prófum þetta að við sjáum hvort að þetta dugi til þess að sjálfstæðisflokkurinn verið þá komin í þá stöðu að hann geti ekki spilað á stöðuna í pólitíkinni og þar geti menn ekki verið fríspilandi hver fyrir sig af því að þeim innfallega bjóðist þessi möguleiki að Sigurður Ingi, þessi trausti góði maður taki við að mér og það leist öllum strax vel á þetta þá voru greitt atkvæði þessa tillögu mína allir samþykktana nema einnig svo komið þau fram strax að því búinu Sigurður Inga falið umboð í samræmi það sem ég lagði til þess að ræða við sjálfstæðismenn og hvort að þetta kynni að verða til þess að þeir skulum segja einbeittu sér að stjórnarsamstarfinu og svo hefur orðið raunin og það er mikið fagnaðarefni vegna þess að ég fór ekki í stjórnmál til þess að hafa tiltekna stöður, ég fór sjálf svo sannarlega ekki í stjórnmál til þess að hagnast á því, en það hef ég nú ekki gert það. Ég segi sig eini þingmaðurinn allavega í seinni tíð sem til dæmis hefur aldrei látið þingið greiða húsnæðistyrki. Ég hef ekki einu sinni farið fram á bílastyrk sem að hefði numið miljónum króna á sínum tíma. Ef við höldum okkur aðeins að afbrjóðsina. Ég er bara að draga þetta fram. Akkurat. Að þáttaka mín í stjórnmálum snýst bara það að ég Akkurat. Hef mjög sterkar skoðin á því hvað þurfti að gerast í íslensku samfélagi, hvað mætti ekki gerast og þess vegna er ég tilbúin að fórna mjög miklu, já, fórna því sem þarf til þess að sjá þessa hluti náfram að ganga. Ég er með bandbrjálaða útsendingarstjóra hérna eyrinu sem segir mér þessu löngu búið með tíma en ég verð að fá að spyrja þig forseta Íslands. Viðraði hann við þig hugmyndir utanþingsstjórn á fundinum ykkar á Bessastöðum? Eins og ég nefndi við þig áðan þá ætla ég að bíða mig að ræða þennan fund meira en ég get sagt þér eftir fundin þá var ég mjög ánægður með hversu skýrt ég hafði talað fyrir fundin.
Einu spurningar lokum, Höskuldur Þórhallsson greiddi atkvæði gegn tillögunni og að mér skilst vegna þess að hann vildi hreinlega að þú myndir segja við þingmennsku, hann finnst þú ekki ganga nógu langt, er það rétt og hvað finnst þér það? Ég veit ekki, ég áttaði mig ekki alveg á hvað Höskuldur var að meina, hann tjáði sig nú heilmikið, það er trúnaður það sem rættir að þingmennskustum, þannig að ég hvorki má upplýsa hvað það rætt, en ég get ég það vegna þess að ég áttaði mig einfalt ekki á því. Hlakka til að sjá hvað þú ætlar að skrifa fundin með forseta. Já, ég hlakka líka til að skrifa. En við erum löngu sprungin á tíma. Ég þakka þér kærlega fyrir komuna, Sigmundur.